Haimena je tingchu ma yi zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai kena keu zie 26 tingkum kum 2024 hekeu mai chu gu Zeme mangka i ne Zeme ku gene haimena hangge pau le gai ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka pau lia gai makbe suage haimena ze chitau gaibe nzimai ge i Taunang Nagaland tat tibe ziegene namai tingchu gu Zeme mangka wangri di de lei, haimena ze kelunbe ki gai de lei. Arunachal Pradesh ge chunage Congress Partyme ramme ning hereu ze lamui de lei ze kacheu de lei. Pelam zane Congress Party ze sau lu ze mina kekieme BJP ge ze join ze tewtat ze lamui lei ze cheu ze chirun mak che mi gu area area gene du Congress ze sau ze BJP ge pesuitewme ramme ze du join ze tewtat ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge reason dilangbe zai pelam dilangbe zane chunage Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi gu leadership ge ze Arunachal Pradesh ge ze mataibe ramme tewwangbe ze Congress Partyme ne makbe BJP Partyme ne tewwangbe ziegene BJP Party ze nchâ ze chunage BJP ge ze join tewtat ze lamui lei ze kacheu de lei. North East Sikkim State gu governmentme ne naikum tingkum kum 2024 kum ge Sikkim State ge Lok Sabha election benai a Assembly election bam rabe suage Sikkim State gu Chief Minister Prem Singh Tamang kacheubepeu ne appointment letter kena keu zie 29 mai dezaine nzi gai gu lei ze rangchi chiak ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Chunage Congress Partyme ne Bharat Jodo Nyay Yatra tewbe ze Uttar Pradesh State Bulandshahr kacheube bam ge ndamai tingnai mikpui ge Bharat Jodo Nyay Yatra rally ze bam de lei ze kacheu de lei. Zai chige Bharat Jodo Nyay Yatra rally bambe hige mina kekieme ne pechu dau gai nei zai pechu ngau hedau gai nei ze ku ze bam de lei ze kacheu de lei tingchu gene. Kane leuse du Rahul Gandhi ze penui de hedau ra wang makpeibe ziegene penui lung i mak chi chige kakeleube pat ze PM Narendra Modi benai Yogi Adityanath gu chige Jai Ghosh kai zai chirun mak che Jai Shri Ram gu Jai Ghosh kai ze kakeleube ze pat de lei ze kacheu de lei. Chaika kena riagumbe gene Kisan Andolan helu tâtewme ram ne farmer movement tew ze bambe ze chunane kecheinane saukeubi de lei ze kacheu de lei. Zai aize movement tew ze bambe saukeube ziegene Indiaram kedei gu capital Delhi benai Haryana border, Singhu border benai a Tikri border du ze chunage rapat dai ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai aibe border kena rapat gai dezaine mina kekieme gari tei lu ze traffic jam gene hereu zai penui ning hereu ze bamme ramme du du kecheinane katemibe ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak che aibe Singhu border benai a Tikri border chunage rapatbe zane helu tâtewme ramme farmer movement tew ze bamme benai a Indiaram kedei gu centre governmentme kakge kecheine leuse du hesam pau gaibe ge ze hesam ze heki nzei gai ra hangge nnum gai de lei ze kacheu de lei. Pe kakane penui lona luchum tau ndui lu ze penui kakge ze mâ du hesam ze ram zei lak ta de lei. Kane leuse du chunane hesam ram zei gai nibe ziegene zai pe kakge helu tâtewme ram ne ki ze bambe ze centre governmentme ne lunbeibe ziegene Delhi kuch tew rabe ze du cancel dai de lei ze kacheu de lei. Angka kedaibe tingkum kum 2036 kum ge Olympic kantabe bambe ge athletics gane Indiaram kedeime ne duiwang kielang gu lei ze AFI gu president peu ne sa de lei ze kacheu de lei. Zai pa ne sa ze talent research tew lube chang dezaine foreign gene coach i kakesangme ramme ze teiwang gai gu zai chirun mak che centre pebâm kecham kechambe haina sune du kiebe bam du teleu gai gu lei ze kacheu de lei. Nta heli zai practice tew rabe hanggene. Indiaram kedei gu Defence Minister Rajnath Singh ne Asian Games zai Asian Para Games ge military personnelme duipat zai ngampatme duane ketu hi i kakesangbe pei gu lei ze kacheu de lei. Gold medal duiwangme hangge kechak rangkâng lakh 25 pei gu zai silver medal duiwangme hangge lakh 15 pei gu zai bronze medal duiwangme hangge kechak rangkâng lakh 10 pei gu lei ze governmentme lam gene military personnelme hangge i kakesangbe decision ze lukeu gai de lei ze kacheu de lei. Jharkhand State gu Chief Minister keraibe ting tewbepeu Hemant Soren ne pa ne Jharkhand State gu Chief Minister tew ta gai dibe chang, Jharkhand State gu Chief Minister kahechibepeu hangge Champai Soren du kelang gaibe chang dadege, Champai Soren chunage Jharkhand State je lungtuâ zai lungdi ra hangge mata ze sau mak le sui ze tew ndu ze lamui lei ze kacheu de lei. Jharkhand State gu Chief Minister tew kachibepeu Champai Soren ne crore 334 zai lakh 12 project kecham kechambe du ze inauguration tew gai de lei ze cheu zai wang kakedaibe tingkum kum 2027 riage Jharkhand State ge haimena hangge football ki hekikibe tew ra hangge du peikam gu lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze Jharkhand State ge pe gu kelo poine ramme je tei hedau rabe gari mpuiki 15,000 sone du kiebe kilometer ze du teleu gu lei ze kacheu de lei ze sa de lei. Uttar Pradesh State ge paper leak pe pibe chang dadege chunage Uttar Pradesh State gu Chief Minister Yogi Adityanath action mode ge lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chige paper leak pe pe ze hezie mengeu ne lungki ge chaugume ne chige paper leak gu responsibility ze lu gu mei kacheube ze zu penui elan zai announce du tew nchi gai gu lei ze kacheu de lei. Zai paper leak pe pibe ziegene chuna exam tew ra ba zane cancel kam de lei ze kacheu de lei. Keu seruk chang dezaine exam ze kai dai gu lei ze cheu zai exam kai dai ra hangge mâ du penui tai gene zai chige exam kai ra wangme tai gene kechak rangkâng ze du lu ta gu de lei ze kacheu de lei. Makrei nung penui tai wang rui ra zai exam kai rabe ki centre ria kechangme du wang ra hangge bus service ze du penui pei gu lei ze kacheu de lei. Zai chige naikum tingkum kum 2024 kum ge Uttar Pradesh State ge penui exam kaibe ge vacancy zane 60,000 runne lei ze kacheu de lei. Kane leuse du mina lakh 48 sone du kieme ne chige exam ze kai de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du paper leak pe pibe ziegene keu seruk chang dezaine exam ze kaichu dai gu lei ze sa lei Uttar Pradesh State ge ze. Karnataka State gu cricketer Hosala kacheubepeu kantabe pung gene heart attack wangbe gene pakeringbe je ga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai penui chige kantabe hi ge Tamil Nadume du dui lu ze penui sui ze chige helu bambe hi gene heart attack wangbe gene peting kum kum 34 gene pakeringbe je ga gai di de lei ze kacheu de lei. Peting ketibe ne Russia kedeime menai Ukraine kedeime kakge herei kandibe herei ze bambe ze tingkum kena chang de lei ze kacheu de lei. Zai chige herei kandibe hereibe gene Ukraine kedeime mina lakh 65me penui ki bam gai rabe bam ngga ze lamui lei ze kacheu zai chige herei kandibe hereibe gene Russia kedeime mina lakh 4 riagume penui keringbe du ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai America kedeime ne du Russia kedei gu company ze restriction du tew ni de lei ze kacheu de lei. Hai mengeu sone du kie ze. Namai kena keu zi 26 tingkum kum 2024 hekeu mai hechu gu Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne pi gai zai ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.